Good evening, amalaya anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Ndabweranso ndi nkhani. Muzithunzi zomwe ndayika pamwambapa zili ku background kwangako kukuoneka magalimoto atatu komanso chithunzi cha munthu amene ali pa background iyo. Munthu ameneyo ni nzika ya ku South Africa. Nkhani ya munthu ameneyi kuti bwanji, padzana tinaona pa social media Zodiac inaponya post yokuti wapezeka galimoto kumponera kudowa yomwe inangoyimikidwa pa manyumba ena ake amaoneka amauzu. Mukati muonesese galimoto imeneja ndi number plate yomwe ili pa magalimoto atatuwa ndi yofanana, koma muonesese muchithunzimo amalawa anzanga magalimotowa meki yake ndiyosiyana koma number plate ndi imodzi. Ukhuluku umenewu umachitidwa ndi akulu amene ali pa chithunzipa. So galimoto yomalizayi yomwe pano pati kunena ili m'manja mwa polisi zinakhala motere. Mkulu ali pa chithunzi ndi nzake wina ali ku South Africa mophatikizana ndi munthu amene anatenga galimotoyi kukayithawisira kumponera. Panali kusamvana kwa kagulitsidwe ka galimotoka. Zimenezi zinachitisa kunena kuti uyu amene wajambulidwa pa chithunzi limodzi ndi galimoto atenge galimotoyi akayibise kumponera, pofuna kunena kuti anthu amvane kaye zokhuzana business yapange chinthu chimodzi. Zomwe zinachitisa kuti akulu amene ali pa chithunziwa pofuna kunena kuti galimoto ikagulitsidwa ndalama zake adye anthu awiri, iyeyi nzika ku South Africa ni nzake winanso ali ku South Africa, anapita ku polisi ya area 3 kukadandaula kunena kuti kwaberedwa galimoto. Andi apolisi mukadandaula mwawo anafunafuna galimoto anayipeza mothandizidwa ndi anthu ena. So galimoto yapezeka. Mkulu amene anakasiya galimoto kuthawisira kumponera anavumbuluka yekha kupita ku polisi kukafotokoza kuti yayi galimoto yitu sikuti ineyo ndaba, koma galimoto pali kusamvana, inabwera mdziko muno kuti tipange chani, kuti tipange business. Pomwe akulu awa ali pa chithunziwa polembesa statement yawo ku polisi ananena kuti galimotoyi inabwera mdziko muno for visit, cholinga choti mulandu ku polisi ukakomere andi galimotoyo akayitengeko. Sanafune kupereka chithunzi yona kuti galimoto polowa m'Malawi muno anayilowesa cholinga chokuti agulise. Maumboni osonza ali magalimoto amalowa munjira imeneyi kuti nkumagulisidwa ndi amene tayipika pa chithunzipa. Number plate yomwe amagulisira ntchito mkulu ameneyi nzika ku South Africa ndi imodzimodzi. Lero polisi ikukakamira nzika ya dziko lino nkukhala muchitokosi pa zifukwa zomwe iwowo akuziziwa, koma ponena chilungamo anthu osewa phatikiza ndi akulu amene ali pa chithunziwa ndi makhuluku okuba magalimoto. Koma chifukwa choti tikuziwa kuno ku Malawi ziphuphu zinatani kuti anzathuwa ndi ochenjera amakhala akudyesera
ndi chifukwa chilungamo apolisi akuchifufuta koma akulimbikira kunena kuti galimoto ndi anzulayi. So ngati galimoto ili ya anzulayi inabwera for visit, nanga magalimoto ena awa anambala buleti imodziwa anabwera mdziko muno kuzatani nanga ali kuti? Ndizotheka magalimoto osiyana kukhala ni namba buleti imodzi? Zimenezi ndi zomwe tikufuna tiyuze polisi yathu pakagwidwe pa ntchito kuti igwire ntchito mwachilungamo moona mtima, posatengera kunena kuti alange nzika ya dziko lino, pomwe mwini wakuba magalimotoyi akunjoya kuzungulira mdziko mwathu muno. Zimenezozo ndi zinthu zolakwika. Ngati galimoto imeneyi akunena inabwera for visit ndipo ndi ya walembesa nzika ya South Africa kuti ndi yake, nimaona ngati polisi ya dziko lino, antimoto ya dziko lino imufufuzenso amene akunena galimoto ndi yake, chifukwa walembesa yekha upolisi kuti ndi yake. Amufunse magalimoto enawa ali kuti, nchifukwa chitazibweretsa zinthuzi pambalambanda. Amalo anzanga, nkhani imeneyi inuyo mukuiona bwanji? Magalimoto ndi amene ali muchithunzimu.